Dengar-dengar kata kong so mo ada tu bus Trans Manado. Depe oto so ada. Depe oto so ada, depe sopir le tantu. Dari perhubungan, dari Kementerian Perhubungan, apa, RI, ada kase kamari sekitar 19 kata biji. Oh, banyak, kang, 19 oto. 19 oto, Utu le, 19 biji. Ini perlu sosialisasi, perlu ada edukasi pa masyarakat. Depe keuntungan apa, kang? Baru katu fasilitas-fasilitas, da trayek-trayek dari mana ka mana, bagitu. Terus dia mo brenti di titik-titik mana, supaya katu ini penumpang masyarakat mo suka mo nae itu Trans Manado, Utu, dia so mo batunggu di situ. Nah, jangan dia batunggu di kantor wali kota, dia turung di gereja Pantekosta di sana, di Banjer. Iyo to. Masih uji coba. Uji coba. Uji coba. 3 bulan ke depan ini uji coba, masih free dan sekaligus kan untuk mungkin untuk sambil dorang baoperasi, nyanda bayar, belum bayar, kang, belum bayar. Belum bayar. Jadi dorang sama dengan mo basurvei, bagimana sih selama 3 bulan ini ada coba bajalang ini Trans Manado, depe efektif bagimana? Nah, serta dapa depe kendala-kendala, dorang mungkin evaluasi ulang, Utu. So pernah coba nae bus Trans ngoni? Kita belum. Sama deh, Utu le belum. Kita belum coba. Jadi kita musti coba, musti coba. Musti. Penasaran kalau nyanda mo coba. Penasaran. Makanya kita mo cari tahu depe jam operasional misalnya. Kalau sore itu sampe jam, dari dia mo arah-arah bandara sana jam berapa mo ka sana? Kong kalau malam dia sampe jam berapa? Kong mo tanya, kalau so nae, boleh nyanda turung-turung?